Witajcie, lubi ludzie, przyjaciele Serbów. Ja was witam w jednym małym wideo, kam może nasze serbskie trener skazać. Snad nie nam tam kodam dostał, ale hezo nic, pomylił od ja вам pokazać, kam macie to skazać. Jako prynę, damy tu internet adresę nuc, ta tylko w późnym YouTube video jest tej. Są na tej głównej stronie. I macie nasz logo, so das spoznajecie. I macie naszą Facebooku stronę. Jutejszym stojite, za mój 1 euro od kuźa, żeśmy przedamy. Damy dalej na serbską ubranku. To smo się tak uczyli, tak będą to czynić. I macie po linksy, so kliknę, to będą linksy i ująć. Jedno z tej wujke upředate, te wujke modre upředate, te wujke červené upředate. Šeš pa nás dáva ešte tie než te wujke bielo, za saunu, alebo za kúpanie, alebo te malo za šport, alebo te za malo dzieci za kúpano. Te je 67 choć 1,40 m, te wujke 80 choć 1,80 m. Môžu niekému te červené skazať. Prúvané one teho, serbským logom, lipo opeškom, červené. Ja chcę te niekie kupić. Ty musisz je offline kupić, podam je w osobince albo w Koszicach poczasnikom. Jakie są je te czerwone? Damy je jedną noc pisamo. No a ja dokiż chcemy to posłane mieć. 4 posta tomu. Wasze imiona noc. Postoje. No jaka to abstryka. Tak, jo to. E-mail pa malo tem noc pisać, że ja może nidzie tu e-mail posłać, gdyż to skazali na moje bankowe číslo albo PayPal, to szło przez e-mail indziej. Oj, nadalej. Ponieważ coś, co chcemy, kabele, koszty 2010 w porządku, jo, hočku noc, a chcemy to czytał, to se liczytał, pon hočku noc, a w obchodzie skazać. A niekto stojí, že sme meni e-mail dostali. To má náš e-mail poslať, činimo. A jo nešto šišlo. Aj. Jo stojíš, to sme skázali. Naše meno, naše dáty, ko sme zdali. A po nive, dělujeme to še pokazať. Ja som musel, když už še pokazané, potom traje jedno jednej, jinak banka. A pon cak to čo dalej zes štomo ja to odpustím a máte to bin von 1, 2 dní. Zapač buza ladano a že přijo na váza. Mejte so.